Ya, ya, edin ekbar bidiyó mazé uggwá hotá cúinle. Tuáñra añára yó hotá hoití fán na. Maiyafuaindóre forda goittó hoiyé de hoçé. Ó musolmanor morotfuain maiyafuain ól, jonazar nomaz foitto zodi maiyafuain zai no fare, héndilla asé jamator sáte nomaz foribálla zodi ore jumar mosjidot no zai no fare, fañs wokto nomazor mazé zodi ai no fare de, aró fitnar zomana óiye. Aibáre bilkul mone no gore, kintu ekottu ekottu aibár mazé nakabul óiya manúic ókkole fitna de fasador mazé mubtala goribo de tolla córiyotor torfóttu maiyafuaindóre jamator sáte nomaz foron nan sunnote muakkada, maiyafuaindóre jamator sáte góttu aiyóre jamator sáte imamor fisé iktida goríbolla hókum no de dóite gile, maiyafuaindóre imam bonibolla hókum no de dóite gile, héndilla maiyafuaindóre dase jonazar nomaz foribálla ijazot no de dóite gile. Kene maiyafuaindóre héndilla sóri goríbolla córiyote ijazot dibo, héndilla dase istikaror mazé uçíyore, héndilla duniyare elan goribo, cíyar goribo, héndilla córiyote kene ijazot dibo? Ehón dase, ó duniyar fas aiyé, iman komzur ónor zoriya, Allah de Allar Rosulor dórat de hóuf corom no ónor zoriya, aijja manúic ólor zubanottú eto dóronor hotá ókkol no ledde. Forda hoóde iín ki cis, héndilla morotfuain zedde gori sola foribo, añárar hók ki asé? Há? Hácoror maçot Allar hañsé beci córminda ówa foribo. Allah hedayot douk, Allah buzibálla toufik douk. Rosulor sahabaye keram ól, sahabaye keram ólor bibiyain, Rosulor bibiyain, en halotot foijjonto forda no cúre, saiyó ya. Hozorote Umme Hallad rodiyallahu taala anhur uggwá fua jihadot zai cóhid ói giyé goi. Jihador moidan, jihadottún dase háli ónor uore har lac honnot asé, cóhid ól honnot asé, yián tuaibálla giyé de thaimot manúic ókkolottún ago fúnedde, Umme Hallad rodiyallahu taala anhur fua dase jihador mazé cóhid ói giyé yián. Era cúddor fua jihador maçor mazé cóhid óiye de fúni Hozorote Umme Hallad rodiyallahu taala anha nizor dase fordar lehaz goríyore dase fúnedde nekab de uinni, héndilla dase burka findiyore izzotor sáte, fordar sáte jihador maçor mazé giyé, zadde fua tuaibálla. Zar mazé Rosulor dorbarot zai fusár lodde, "Ya Rosulallah, añár fua uwá ziyada asé né naki cóhid óiye?" Rosule formaidde, "Ó Umme Hallad, tuáñr fua aijja ducmonor mukabelar mazé cóhid óiye, tuáñr fua dase jonnotor baki boni giyé." Ma bóle ar no hañde. Ma to hañdar hañdar yó nai. Ono beforda yó nai. Rosulor sahabi de Umme Hallad rodiyallahu taala anha nizor fua cóhid óiye de hóbor yián fúniyore fordar sáte zettót Rosulor mojlisottún uçí aiyér, ettót mojlisor mazé accíl de sahabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, endilla ken sobor ola maiyafua, endilla ken sobor ola maiyafua, nizor fuare dase moidanor mazé cóhid óiye de yiánor hóbor fúni baade yó, en ken sobor ola, en ken Allah wala, en ken Kuran manoiya maiyafua, aijja nekab cúri no de, héndilla matár hóor cúri no de, burka cúri no de, ek fúta todde tengda hame zaman gori ken fordar sáte táki faijje." Tóile muhtaramar buzurg dustó sahabaye keram ólor bibiyain nizor fua cóhid óiye de héndilla kuranor fore yó nizor dase fordare felai no de. Fua za fua giyé, elaki hotá yián fúnonor fore Hozorote Umme Hallad rodiyallahu taala anha ere juab dedde, "Ó Rosulor sahabaye keram, añár fuare añí hazor mazé diyí de, añár fua dase duniyattú jonnotot giyé deri, añí to aijja cóhid no óiyi, añár fua duniyattú giyé deri, añáttu ki háiya giyé naki? Añáttu to háiya no za, añár fua giyé buli añáttu háiya za foribo naki? Añár fua giyé buli añáttu háiya za foribo naki?" Ó musolmanor maiyafuain, tuáñra Allar zate pake dec bidecot gúri gúri ore dase heddo zoma goríballa no. Tuñí nabalek táite tuáñre biya no dite, tuáñr bafar de báiyain, tuáñr woli ólor zimma tuáñre falanor diye córiyote, ela biya donor fore tuáñr zimma diye de tuáñr beçare. Ana, héndilla dase, aró dase fuain suain ói dói gile, e maiyafua ibár, e mar dase théngor tole jonnot buli hoiyóre tuáñre ekkán izzot de, cormanor bou diye. Tuáñre hoódde Allaye berahám goijjé, Allah hoódde tuáñre betoderi goijjé. Aziya tuáñttu kiyólla dece bidece duri duriyóre, estikaror maze uri uriyóre, dec duniyare dehái dehái, Allah, Allar Rosulor naformani goríyóre, tuáñttu ahérator bad bad agiyóre jahannamor sal diyóre kina gorer hoó sai. Allah hoódde, "قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم." Ó nobi, tuáñr imandar morotfuaindóre hoó, tarár sógore hefazot goittó hoó, "ويحفظن فروجهن، ويحفظوا فروجهم." Tarár dase corom zagare hefazot goittó hoó, héndilla maiyafuaindóre hoó, "قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن." E maiyafuaindóre sógore hefazot goittó hoó, tarár corom zagare taráre hefazot goittó hoó. Allar foigambore ek hádisor maze formar, "من يضمن لي ما بين لحييه." Ze hono morotfua de maiyafuaye bóle diyan sizore hefazot goribo, diyan sizore zimmadari loibo, diyan sizore mohu momme mottora belain zagar maze estemal no goribo. Allar foigambore formar de, "من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة." Allar foigambore formar de, añár ummotor maiyafua de morotfua, ze hono giyé dase diyan sizore hefazot goribo, diyan sizor zimmadari ar zemanot loibo, añí Rosule morotfua de maiyafua ibáre jonnotot gola dibar zimmadari loiyum, alhamdulillah. Ekkán óilde, "ما بين لحييه." Ek lomboror maze óilde ki hoó zano né? Duno dase uçor mazor, duno dase farir maze, mazor zaga zuban. Kiyóre? Zubanore misá hotáttun baza foribo, misá gobattú baza foribo, gali guluc gorattú baza foribo, héndilla ar zonor tuhumot gora, ar zonor buhtan gorattú baza foribo. Nizor zubanore zodi bazaiyó, Allar foigambore aró formar de, "وما بين رجليه." Ar duno ranor mazor zagare hefazot goribo. Tóile dui uçor mazor zagare hefazot goribo, héndilla duno ranor mazor zagare hefazot goribo, nazayez zagar maze estemal no goribo. Allah formar de, añí manúic ibáre zimmadari loiyóre jonnot bokcíc gorim, alhamdulillah. Islam dormo duniyar maze aibar age, yá to Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam zominor maze nubuwot ar risalotor zimmadari ada goribar age, duniyar maze maiyafuain zati ze tará accíl, e maiyafuaindor hono kisimor izzot ar de corman no rakíto. Goru cóor loiyóre zendilla bebohar, héndilla estemal goittó. Hér bútottun añí eggúa ayat fori. Allah tabaraka wa taala Kurane Pakor maze formar, "وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا." Ebtedai Islam, Islam forut óibar age age nuwa nuwa Islam dormo cúru ódde halotor maze hono morotfua de maiyafuar neka cádi ónor fore hono giyóttu zodi zerfuain ó, nizor bibittu zerfuain óiye de yián, nizor bibittu zerfua óiye de yián zodi cúddor bafore hóbor hoile ba mare hóbor hoile, yá baba egan aguccíre hóbor hoile, hoó de bái, tuáñttu zerfua óiye, de, "Zalla wajhuhu muswadda." Tattú zer óiye de yíanor zoriya tar ceherare hala gorí fele. Kúci no rake, cehara fon no rake. Te zer óiye de yíanor uore ocánti ói, perecan ói. Tar ceherar maze ocánti ar perecani saiya. Allah formadde, "Wa iza bushshira ahaduhum zalla wajhuhu muswadda." En ekkán zomana accíl, ze zomanar maze honókiyór bibittú zodi zer fuain óiye de, honókiyór zodi hóbor dódde óile, nizor cúddor bafe nizottú óiye de zer fua íbar hóbor fúniyóre nizor ceherare andúk hala gorí felaitó. Wa huwa kazim. Gucáye cehera fúlai felaitó. Tar perecani ar de ocántiye tar gucáye bonno goittó. Tóile en ekkán zomana accíl, ze zomanar maze zer fuain óiye buli ói hóbor dile foijjonto maa de bafe nizor cehera andár gorí felaitó, perecan óito, gucá óito. Ela zer fua óiye íbare ki goittó? Zer fuain óile zer fuaindor baf hono de? Zer fua óile bidecót zaiyóre hamai hábai no faribó de kiyólla? Héndilla dec bidecót zai hamai hábai no faribó. Gór muzur goríyóre, sóri sagori gorí hábai no faribó de kiyólla? Taráre hamai hábai hána foribó, tará hamai hábai no faribó de kiyólla? Bor goríyóre, zer fua óiye de kiyólla nizor ceherare andár gorí felaitó. Allah borat gorí diyé de zer fua yíanor uore te gucá óito. Te córmor zara ar maincór muúntu nuaitó, mojlisor maze maincór muúntu muk no deháito. Allah formadde, "Yatawara minal qawm." Híte manúic ókkolottú luwai luwai zaito. Zer fuain onnán en beci nasí buzito, maiyafuaindóre en bor goríto, maiyafuaindóre en izzot ar de córman no accíl. Zer fuar baf boinne de tolla, zer fuar maa boinne de tolla, yatawara minal qawm. Maincór muúntu uddá nuaito, luwai luwai zaito. Era báfot fore. Uwá zer fua óiye goi, ehón ki mari felaiyum? Allah formadde, "Ayumsikuhu ala hunin." Beizzotir sáte maincé córom dile de goi, hamai gula hábai no faille no faruk goi. Ahér hoiye de zer fua, ki goijjum ar hoi? Rakí dile goi ne? Ikká abbar bafe. Ar mone hoó de bafe de, "Am yadussuhu fit turabi." Naki ziyata meçir maze garai felaiyum? Zer fuaindóre zinda no rakíto de endilla ekkán zomana accíl. Maiyafuain zati hoó de ínoré cóñça táite dór óito no di. Cóñça táite aiyame jahiliyotor, ebtedai Islamor, nizor cúddor bafe hór findai, matár maze tel di, átot maze sóhat di, bái diyóre moidanot loi zai, zolor bútore loi zai gat gorí, dhoóñr gorí uggúa gat gorí mur goríyore, nizor cúddo zergua feçottú íbaré gari felaito. Yá yó báfito de, أم يدسه في التراب. Náki meçir bútore gari felaiyum. Hé báfito. Tóile maiyafuain zati hódinore Islam dormo aibar age honó kisimor dam no dito, tarár honó tempo no accíl, tarár honó izzot ar solman no accíl. Bolke foicá ola manúic óle, ana ola, badcágiri hókumot asé de endilla manúic óle, maiyafuain ól nizor kobzar bútore rakí, bandi banai, 10 zon fañs zon rakíyore, taráre besito, taráre ki goittó? Besito. Allah formadde, ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء. Ó mor ummot ól, Rosule formadde, ó mor ummot ól, Islam aiyói duniyar ettú zulumore házai felo. Ar insán adde jinnat ólor uottún, mohlukat ólor uottún zulumore házai felo. E aiyame jahiliyotor dostur mutabek maiyafuain ólore nizor kobzar maze rakíyore bandi banai, maiyafuaindóre dase mani ar zonore besi besi maincóre hórafi hamot lagai di, thiañ di di besi besi guná gorai gorai thiañ hamot di cúri di felo. Allah direct Kuranot formadde, ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء. Tuáñrare zuan maiyafuain ólore tuáñrar kobzat maze rakíyore, bandi banaiyore, zuan maiyafuain ól oinno morotfuaindóre zena gorí fella no goijjó, zena gorar uore mojbur no goijjó. Zodi فإن أردن تحصنا, ítara pakdaman maiyafuain, zetarár tobiyotor maze, zetarár dase hasolotor maze yián asé, zenare fosón no gore, beháyaire fosón no gore, héndilla maiyafuainde zodi óre besa kina ónnan fosón no gore de óile, tuáñra taráre mojbur gorí óre alga morotfuaindóre zenar uore besa kina no goijjó. لتبتغوا عرض الحياة الدنيا. Kessú duniyar thiañ foicá hásil goríbolla. E maiyafuain besiyóre endilla mari hána kuliyóre kessú thiañ faibolla. E maiyafuain ólore besa kina no goijjó. Tóile en zomana accíl, ze zomanat maiyafuaindór honó dam no accíl, maiyafuain ólore bandi banaiyóre, héndilla maiyafuain ólore nizor kontrolor bútore goríyore, maiyafuain besito de en ekkán zomana accíl, nizor cúddo zor fore zase gator bútore ziyada gola diye de en zomana accíl. Héndilla maiyafuaindór beçain zodi mori za, héndilla zodi hatai bái mori za, dóito gile, zendilla baf mori gile goi, bafottún baze mal ókkol táke de, ín mirasot maze fa, héndilla mare foijjonto, hatai mare foijjonto nizor mirasor malot dóilla barat gorí loito. E maiyafuaindór honó dam no accíl. E maiyafuaindóre dam diye de, maiyafuaindóre izzot ar de solman diye de, Islam dormoye zeddur maiyafuaindóre dam diye, oinno honó dormoye duniyar maze dase maiyafuaindóre dam no de. Etolla dam ki diye yián só. Allah Kurane Pakor maze formar, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. buzibar age ekkán tomhid buzo. Allar dustur, bonda ólor dustur. Kimoti sizore luwai raké, kimoti sizore hefazot gori raké. Ó ki no? Manúic ólottu cúna candi tákile, tiya foicá tákile, héte baáttu dehá bazai ere na? Sudda ate fafan gori ere ere na? Noóile kiyá cúna candi tiya foicá kimoti de tolla. Zattu almari asé, feti asé, zattu uggwá hoilla asé, zattu zendilla hefazot goribar siz asé, endilla kimoti siz cúna candire tar hefazotor sizor bútore luwai raké. Kimoti sizore hefazot gori raké, luwai raké. Sudda ate lon no faban. Héndilla Allah tabaraka wa taalar dustur, kimoti sizore gori raké, héndilla hefazot gori raké. Mesal ól bout asé, añí edde hoóde, maar feçottú uddecco, oinno honó zagar mazé dar keste zinda, hín nuaicíl bana kile aiyé manúic uggwá, matá sul loi aiyé no, dari accíl na, nuaicíl, mus accíl na, lamar fat accíl na, nuaicíl. Bana era fore fán lamba gori sul loi accíl de ki? Matár sul. Tóile Allah zate pake maiyafua ók, morotfua ók, maar feçottún duniyait fathai baiccó. Matár ekella sul loiyóre luwai ane, matár ekella sul loiyóre guriyóre ane. Hotá yiánor forisoy dedde, manúic ólor théngor nogoite matár sul foijjonto zettór gaa asé hér bútore beggúnottún aró dami siz, kimoti siz, matá, demak. E demak ibáre zodi tui hefazot goijjós de óile kimoti siz ibáre, tor duniyat de ahérat duniyan fit óibo, duniyat de ahérat duniyan mazé tui kamiyab óibi. Allah en buzadde, matár sul diyóre matare guri rakí, maar feçottún óibar cómot mazé matare sul loiyóre guri rakí, diyóre deki hoó de farone, tor matá ibá beci kimoti siz. Kimoti óile naki no só? Honikiyór matá zodi ekka, brain zodi hoó, nak zodi ekkena gori der ói za, tar hotár edde hamor honó fatta táke né? Fol ólor asá zaba, hotá tiri, lora sora, honó thík táke né? No táke, kiyólla? Tar matá thík nai de tolla. Tóile tar matá beci kimoti, e kimoti matá ibáre guri raikké sul loiyóre. Tóile Allar dustur asé, kimoti sizore guri rakón. Arekbar, beggúnor ekkán injil asé, manúic ókkolottún kolob asé. Héndilla hát asé, théng asé, oinno azai juar asé, fura jisimor uggwá ukkata asé, bañca asé, ziyánor nam di Allar poigambore formadde, ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسدت الجسد كله. Hoóde manúic ólor córilor bútore en ekkán siz asé, ziyán hóraf óile agagura hóraf ó, ziyán thík óile bekkúlla thík ó. Allar poigambore formadde, ألا وهي القلب. Yián óilde kolob. Kolob maincór gaa samar baáre na? Sinar bútore, hofordar bútore táikke. Tóile kolob yián beci kimoti de tolla. Ei kolob loiyóre fura azaye juwar solibo de tolla. Allar zate pake kolobore manúic ólor sinar bútore luwai raikké de na. Tóile buzilam, Allar dostur, manúic ólor dostur. Kimoti sizore luwai rakón, sudda hátottún hefazot gorón. Héndilla decót, ze honó decót, thiañ bana de uggwá mecin na. Thiañ bana de mecin ibá baccá, hé decór president asé, alok ekkán mahfuz zagar mazé luwai raké. Sairó dañottú security di, sairó dañottú fulic fiyada di, thiañ bana de mecin ibáre beci ekkán mahfuz zagar mazé hefazot goré. Kiyá? Híbattún thiañ neele de tolla. Híbattún taka neele de, dholar neele de tolla, ringgit neele de tolla, rupiya neele de tolla. Tóile thiañ neela de mecinore ze honó sorkaror bohuye alok bábe de asé luwai raké, hefazot gorí raké. E sorkari thiañ neela de thiañr mecin ibá kimoti de tolla. Sorkari thiañr mecin ibáre zodi ore fottí markete markete dóile, decór manúic ókkole fade deké de endilla zagat ere dóile, duniyar decór manúic ókkole mecin ibá saiyóre, noóile mecin ibá loiyóre, pablike hodún thiañ banaibó, hé boktór mazé sorkari thiañr honó dam no táibo. Ó zali thiañ nelaibó de tolla, zali thiañ bebohár gorí no faribán, attú thiañ bebohár gorí no faribán. Thiañr mecin zibá asé ibáre manúic ókkole héndilla sorkaror mein hókumot, uoror levelor hókumote hefazot gorí raké. Yá ayyuhal muhtaram buzurg dustó, Islam anar age maiyafuaindóre beci kimoti hísabe, beci bekimoti hísabe estemal goittó. Islam dormoye, Kurane, hádise, Allah, Allar Rosule maiyafuain hodinore beci kimoti banaiye, beci kimoti banaiye. Zendilla sorkari thiañr mecin beci kimoti. E sorkari mecinottú thiañ bair goré de tolla, 1000 nelar, 500 nelar, 200 nelar, 100 nelar, 50 tikka, 20 tikka, 10 tikka nelar de tolla, híndiyore bibinno bábe zorurottún fura gorí farer de tolla. E insán zatir mecin óilde maiyafuain. Insánor mecin ki? Maiyafuain. Morotfuaindóttu ódde náki maiyafuaindóttu ódde fuain? Maiyafuaindóttu no? Hétolla maiyafuain hodibá insán banaibár mecin. Hétolla Allar zate pake sorkari thiañ banaibár mecin zibá asé ibáre hefazot gorí raké. Zominor uore zindigi goríbo de, abad táibo de. Insánor de jinnator maiyafuain zin asé, in asé, insánor mecin de tolla. Allah formadde, tui de asé rude fare huni faribi, ar manúic ókkole lot fofon gorí no faribi. Zendilla sorkari thiañ zodi pablike fade ói tákile zale thiañ bair goríbo, héndilla insánor mecin zodi manúic ókkole mandokka lot fade ói tákile, ó gandu ar de sandu ókkol zetará asé, ítara híbare loiyóre zali fuain bair goríbo. Zali fuain, zenar fuain bair goríbo. Hétolla Allah Kuranor mazé formadde, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Ó maiyafuain, Islam agar age tuáñrar honó bábe izzot ar de somman no accíl. Añí poigambor fatáiyi, Kuran fatáiyi, Islam dormo añí tuáñralla fatáiyi. Islam dormoye tuáñrare beci izzot ar de somman diye. Tuáñrar bade zaga hoçé hoi faro ni? وقرن في بيوتكن. Tuáñra góror bútore sair dewaror bútore zar zar bacár mazé tete fordar sáte zindigi goró. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Aiyame jahiliyotor mazé ere giya nare giya gorí dóilla mon zokka Kuran no fán goríyore, Rosul no fán, Allah no fán, córiyot no fán goríyore, dase maiyafuain ól zendilla solafira goitto. Allah formadde, ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Islam dormo aibar age, no zanar zomana, jahili zomana. Aiyame jahiliyotor mazé maiyafuain zendilla solasol goitto, hendilla solasol no goró. وقرن في بيوتكن. Tuáñrar górot, tuáñra fordar sáte boito. Era uggwá sual foribo. Tóile añára zetará iman ainní, Kuranor uore iman ainní, Rosulor uore iman ainní, ahérator dinor uore iman ainní, Allar uore iman ainní, tóile Allaye añárare hoiyé de, góror bútore boi tákon, góror bútore zindigi goron. Yián ki añárar hók mari óibo, náki añárar hókor aine mutabek óibo? Allah Kurane pakor mazé formadde, ek ek sizolla buliyore ek ek dase zinot asé, cúndor asé. Mesal asmanore banaiye, asmanore banaiye, asmanore cúndor banaiye, asmanore cúndor lagan tara diye házai diye. Endilla baganore háza ful loi. Héndilla maiyafuain ziín asé, iínor házanir siz óilde, maiyafuaindor zinotor siz óilde, maiyafuaindolla buli forda, maiyafuaindolla forda. Tóile añárattún otometik góror bútore táa foredde niki? Eén hoi zodi honókiye sual gore, córiyote Islamiya, Ahlus Sunnah wal Jamaator masala ar fotowa, maiyafuain ókkolottún hospitalot za fore, héndilla dase daktarhána za fore, maa deba fore, saito za fore, héndilla honó aham zorurote za fore dóile, góror maze oinno honó beçai no dóile, fuain no dóile, Allah formadde, tuñí dase neeli fariba, mogor fordar lehaz gora foribo. Neeli faijjó, keéngori neeliba? Allar Rosulore hétab gori formar, يا أيها النبي, ó mor nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, قل لأزواجك, tuáñr bibiyaindore tuñí hoi do. Allar poigambarore Allah asmanottún order goredde, ó Rosul, tuáñr bibiyaindore tuñí hoi do. وبناتك, ar tuáñr zerfuaindore tuñí hoi do. ونساء المؤمنين, ar imandar maiyafuain ókkolore tuñí hoi do. Ki hoi do? يدنين عليهن جلابيبهن. Tara zodi góttu neele dóile, honó aham zorurote hospitalot za fore, héndilla daktarhána za fore, mattú zuk óiye, bafottú zuk óiye, héndilla dase oinno honó aham zorurote za fore, háme getottún dase mori zali zogói, zen zen loi zogói, en no. Tui fordar sáte za. يدنين عليهن جلابيبهن. Kuranor maze Allar zubane ada goijje de lofz jolbab. Jolbabor mane ekkán boro sador. Tui góttu neeli sót dui dugile tuáñttu keéngori za foribo? Allah formadde, يدنين عليهن جلابيبهن. Dhoóñr ekkán sador matár uore félai, sador yíane tuáñr fitar de sinare gúri féle de héndilla ekkán sador loi berai. neelo. ولا يبدين زينتهن. Añárar ede héndilla sadoror mukabelat ehón burha silar, burha findo, tóile tuáñr dase matá óite théng foijjonto agagura zaki giyé goi. Ela matár ottún dase, ela matár hót dila, mukór maze nekab dila, átor maze át mouza dila, théngor maze théng mouza dila, tóile tuñí fonná foitto zaileyó fariba, tuñí hospitalot zaileyó fariba. Allah formadde, ولا يبدين زينتهن. Neelibar cómot zorurote tuáñr zinotore zahér no goijjó. Zinot hoilé maiyafuaindóre ódun Allah zate pake banai de cómot maze cúndor sis. Maincóttu sailé de saité mone hoó de endilla. Maiyafuaindóre sailé Allah de endilla ódun zinot diye. Allah zodi honiyóre gar rong diye de, bidile rong no dahais. Rong mani? Ede ya, ede becbak rastagháte maiyafuain hala óile lode mouza. Maiyafuain hala óile de nekab. Ekkena gori samrang óile dok dahai dolla ki no lage. Nekab no de, mouza yó no lage. Allah formadde, ولا يبدين زينتهن. Allah tore ekkán cúndor diye de yiánore alga morotfuaindóre zahér no goris. Ere hodúre taháru de, ar hodúre de óri de. Allah formadde, ولا يبدين زينتهن. Cúndorolla, hañzibolla, óri findodde, átor haru findodde, inore Allar lagiyore, sáti buliyore sáti, tui sáti buliyore sáti de asé, óri no dodde, hátiyane dóri fatti, ehón sáti dóijjodde, hotá tiri hoibar cómot larodde, át neelodde, ziyánor maze dóri findos, ziyánor maze óri findos, ziyánor maze cúnar haru diyos, yián lari lari dahódde, Allah formadde, ولا يبدين زينتهن. Tuáñr zinotore tuñí zahér no goijjó. Arekka, héndilla añño goijjó, Allah zate pake maiyafuaindór dase sinare usul banaiye. Allah formadde, ولا يبدين زينتهن. Héndilla fam bodoli findi sinare usul gori, maiyafuain morotfuaindóttu gom lafan goriyore, tuñí dase tuáñr zinotore zahér no goijjó. Aró Allah formadde, ولا يبدين زينتهن. Tuáñttu góror bútore tákon nan muckil óiye, tuáñttu dhekdahana oinno hono zorurot za gorot dóite gile, tuñí endilla uggwá burhá findo, ze burhá wasa findile manúic ókkolottún tuáñre dase hoiccát dil no lage, manúic ókkolottún tuáñre uzu suk diya no za. Yá burhá, zin Cinattún ar de Iranottún bair gore, inore Irani burhá no hoó yá. Eçé hottú no ful, eçé hottú no ful, muúntu ar de fisóttu ful. Agagurare bútore dhul dhuliyó, ottú burhá ziba finde, íba loiyóre ehón falkettú neelai íba. E burhá ziba, ziba sáda zida ówa foribo. Edde sáda zida no óile rong zung no ówa foribo. Alga morotfuattún sále sále suk no gore de endilla ówa foribo. Allah formadde, ولا يبدين زينتهن. Burhá ziba findi zaiba, matár hór ziyán matát di zaiba. Tuáñr matár hór loi edde burhá loi morotfuaindór suk tuáñr ikká no tane de endilla ówa foribo. Rosulore Allah zate pake bibiyaindóre hoibolla hoór, ze Rosulor bibiyain hono woktor maze añí edde onor maa boinain zetará asé, ítarattú ze fahecai, ze burai edde bura hasolat asé, Rosulor bibiyain edde Rosulor zer fuaindóttu yián tók de táibo, hañsá tók de no accíl. toó foijjonto Allar zate pake formar de, يا أيها النبي قل لأزواجك, tuáñr bibiyaindóre tuñí order goró, وبناتك, tuáñr zerfuaindóre tuñí order goró, ونساء المؤمنين, ar muminor maiyafuaindóre tuñí order goró, يدنين جلابيبهن. Tará honikka mela foredde óile, honikka za foredde óile, taráre burka findiyar de, nekab findiyóre, ar moza, ekkán moza findi neilto hoó, fordar sáte neilto hoó, hijab ektiyar goitto hoó. Allar zate pake ar ek ayator maze formar, وليضربن بخمرهن على جيوبهن. Ó maiyafuain ól, zekkán matár uore diba, yián de asé tuáñttún endilla gora foribo de, tuáñr sina loi ar de fit loiyóre agagura guri faraban, zendilla añárar Arkanor maze agor gura guri maiyafuain óle seretta de satin ekta matár matát diyóre agagura birai loito, agagura zabai loito, eskán matát di matáre uidda matát raki, hendilla gori zindigi goijjó, Allar zate pake maiyafuaindóre formar de. Tóile maiyafuaindóre forda kiyá goitto? E maiyafuain zendilla iín Allar nozdik beci kimoti de tolla. E insan banaibar mecin de tolla. Iín zodi fordar bútore no táki, zodi ore aiyame jahiliyotor maiyafuaindór dóilla beforda, behaiya solafira goródde óito gile, etún maze, e duniyar maze diyan harone manúic ól, koum ókkol de tonazzuli zadde, tobahit za, fura muasara, mahol hóraf ói za diyan harone. Ek nombor, ze elakar, ze decor, ze koumor maiyafuain bottomiz óibo, behaiya óibo, beforda óibo, hé koum ibare mizerail mariyóre, koum ibare dase mila lonsa mariyóre, hendilla zet pilon loi mariyóre, negoiyar mariyóre, hótom gora fore. Ze koumor maiyafuain beforda óibo, ze koumor maiyafuain behaiya óibo, hé koum iba onekkán dase fasadir maze foriyóre, behaiyair maze foriyóre, onekkán híndikka tole fori zaibo. Ar kisím, ze koumor maiyafuain behaiya, beforda, Allah, Allar Rosulor naforman óibo, hé koum ibare duniyar hono ducmonottú mari hótom gora fore. Allar azab ar de gozob loiyóre koum iba híndikka zaibo, híndikka no zaibo. Ar kisím, ze koumor juan ól aiyasi furus óibo, dindar no óibo, ze koumor juan ól duniyali foón ói zaibo goi, ze koumor juan ól héndilla bodkari zadde, zenakarir maze, zua kélar maze, nizor hayat kimoti zekkán juani somoi asé, yián ore fúrai felaibo. Juan óle juanir kodor no goribo. Koum ibare mizerail mariyóre, dettun mariyóre hótom gora no foribo. Ze koumor juan de asé fahásar maze, héndilla bottomizir maze, nizor mone hoó de héndilla zindigi gorar maze soli felaibo. Koum iba onekkán híndikka fori zaibo. Añárar decót ói giyé de halot óiye. Ehón mosót dóijje de honnúne. Fara sura zin de asé, mani bura buri asé, híne. Zinottú robbal asé, juan asé, endilla 15 bosór óite 40 bosór foijjonto. Itara beci icca hom manúic no na, mosódot no aiyér de. Hétolla ze koumor juan bottomiz óibo, behaiya óibo, coraroti fosón óibo, naforman óibo, koum ibare oinno hono koumottún fúrai fela no gore, onekkán koum iba fúrai zaibo goi. Ek, tóile Allar zate pake maiyafuain zati zin asé, inore beci kimoti banaiye de tolla. Insan zatir mecin banaiye de tolla. Allah formadde, "وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى." Rosulor zamanat foigambore moribar age, wofat óibar age Allar foigambore formade, Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhure boyan gorer, "صنفان من أهل النار", dui kisimor manúic hobe jahannami fati, dui kisimor manúic jahannamot zaibo. Ho kisimor? "صنفان من أهل النار", dui kisimor manúic jahannami. Ek, "لم أرهما", añí Rosule, añár Rosulor zomanar maze héndilla jahannami manúic añí no dekí. "صنفان من أهل النار", dui kisimor manúic jahannamot zaibo. "لم أرهما", zinore añí Rosule añár zomanat añí no dekí. Rosulor zomanat no accíl, Siddique Akboror zomanat no accíl, Hozorote Umar rodiyallahu taala anhur zomanat no accíl, endilla Hozorote Usman Goni rodiyallahu taala anhur zomanat no accíl, Hozorote Ali rodiyallahu taala anhur zomanat no accíl, Hulafaye Arbar helafotor zomanat no accíl. Hín ki manúic? Allar foigambore formar, ek kisimor manúic, "قوم معهم سياط", uggwá koum, uggwá jamaat, uggwá lockor, uggwá fati, "معهم سياط", zetarár átor maze lori ól táibo, hátiyar ól táibo, pistol tákibo, héndilla system táibo, raifol táibo, héndilla háttus táibo, yáto bade nacca gasor nul táibo, yáto bade oinno honó dusra tesra sis, ziyán loiyóre manúic ólore mari fare, zulum gorí fare, héndilla ekkán sis táibo. Allar foigambore formadde, "قوم معهم سياط كأذناب البقر." Hobe gai gorur lesor dóilla, bolod gorur lesor dóilla, baikka baikka hátiyar ókkol loibo, lori ókkol loibo, loiyóre "يضربون بها الناس." E koum íbaye, fati íbaye manúic ólore nahók maribo, nahók maribo. Allar foigambore formadde, "يضربون بها الناس." Añár zomanar maze endilla hóraf zalem fati, añár zomanar maze endilla hóraf guruf, añár zomanar maze endilla hóraf uggwá lockor, añár Rosulor zomanat no accíl, añár Rosulor zomanat no accíl, Hulafaye Arbar zomanar maze no accíl, añár Hulafaye Arbar helafotor zomanat zonor fore en uggwá jamaat aibo, zetarár hátor maze hátiyar ókkol tákibo ba lori ókkol tákibo, "يضربون بها الناس." E lori loi, hátiyar loiyóre manúic ólore nahók maribo. Manúic mari de tinnán harone mari fare de córiyotot. Hoón harone? Tinnán. Yad raikkó. Añára to beci no dekí, Allah diye mora tora añára no dekí niya. Kiyólla añára to ya 16-17 mac ói zagói ya accí. Onora fota no dekí hoó na. Hé, te to horir lora, fán lorai. Mari dibe lage, fela dibe lage. Hár fua, hár beça, hár bái. Hár dona. Beci beçi rabi bana lage. Beci fuaindore siyar bana lage. Héndilla zomana solle ki no solle de. Allar foigambore formadde, "قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس." Añí Rosulor zomana zonor fore en uggwá koum aibo, ze koumor átor maze lori ól táibo, gai gorur lesor dóilla, baikka baikka pistol, hátiyar, endilla pistol ól táibo, en system táibo, héndilla gasor berengar ól táibo, oinno dusra tesra hátiyar táibo, hín loiyóre manúic ólore nahók maribo, héndilla añárar zagar maze, añárar kanor zominar maze, en uggwá koum aiccé ki no aiccé hoó sai. Aiccé no? Íbaye mohum mohum lottora manúic ólore marer na, héndilla tará no, añárar bútore yó héndilla bas manúic ókkole bas bañiyóre, báiyoré báiye bas héndilla nizor átor lori loiyóre, dol loiyóre, lori loiyóre, mariyóre, nizor báiyoré zulum gorí mari félai de asé ki nai hoó sai. Ín añára no dóri zibonot, baf dada ín no fúna bálla. Mattur loi mari giyé manúic mari félai. Mattún loi zolai no fire, manúic ke maribo? Kela gasot kún mare, bóngel maincór gat maze kún mare, endilla ke rahám nai, korom nai. Tattú rahám nai de, korom nai de, iman nai de. Tattú ki nai de? Iman nai de, tolla. Iman hoóde cícianottú nai de, rahám adde korom. Iman hoóde cíciane cíka de, rahám adde ador gora. Iman hoóde cíciane forda gora adde háiya gora, córmani imane cíka de. Zar bútore iman nai, zar bútore morot ók, maiya ók, zar bútore zeto imanor komzuri óibo, zattú zeto iman hom óibo, hé maiya fúañti íbattú forda hom óibo, morot fúañti íbattú endilla háiya corom hom óibo. Kiyólla, Buhári Córifor rewayetor maze asé, "الحياء شعبة من الإيمان." Háiya hoóde yían, corom hoóde yían, forda hoóde yían, imanor uggwá bodda de yían. Háiya no táile, corom no táile, zeén mone hoó héen hoói fare, zeén mone hoó héen gorí fare. إذا فاتك الحياء فافعل ما شئت. Háiya zodi félai diyé óile, corom nai de óile, tottú zeén mone hoó héen goríbo. Háiya de corome basa de maincóre. Tóile tin nombore manúic ókkolore mari fare. Ek nomborot Darul Islamot, musolmanor decot, ze decor maze kanun, Kurani kanun sole, ze decor maze musolmanor baca de kazi táke, hé zagat maze zodi ore ful garanti diya, hosur loiyore zodi ore en uggwá manúic dóra foijje de óile, ekzone arekzonore kotol gorí félaiye, e Kuranor kanun, zare ze kotol goijje, e kotol goijje de ítare, ó kotol gorí félaiye de ítar bodolat maze kotol gorí fare. Kintu hítattún uggwá manúic age mari félaiye de uwá hoibo. Tóile córiyotor torfottún tóile ítare mari féla ki dibo de? Ejazot? Hé, de. Tuáñttú thiañ lak hái félaiye buli, tuáñttú Arkanot goru gosur gorí hái félaiye buli ore, tuáñre ekkán badnami goijje buli ore, tuáñr loi ore diye dil no mile buli ore, tuñí de asé gán gorí manúic uggwá mari félai no fariba, hácoror maçor maze tuáñttú íbar kúnor juab di za foribo. Kesasot mari fare de. Dusára nomborot, hoçé mari fare hoi fare na. Honó maiyafua de morotfua Islam dormo kobul goronor fore, iman anonor fore, abbar zodi Islam dormo bad di félai, imanore bad di félai zodi kafer ói zagói, kiyó? Kafer ó, musolman ói bade, imandar ói bade, abbar zodi Islamottú zodi neli zagói de óile, kafer ói zagói de óile, córiyotor torfottún hókum, manúic íbare tui abbar buzá sinti zo, tui aijja Islam kobul gorí ore arekbar murtad kiyólla óiyos? Murtad mane Islam kobul gorí bade abbar boddini kobul goron. Tóile endilla Islam dormo bad diyore kafer ói zagói de, manúic íbare kazir torfottú zodi faisala den de óile, manúic íbare yó kotol gorí fare. Manúic íbare ki gorí fare? Kotol gorí fare. Hotá buzí faijjó niya? Ekzone arekzonore maijje, Darul Islamor córiyotor kaida kanun maze zodi ore katel, haroiya dóra foijje de óile, kazir torfottú, imamor torfottú zodi faisala de, toi manúic íbar bodolat íbare mari fare de. Íbare hoó de kesas. Íbare hoó de ki? Kesas. Yá yó, ó zetará maijje ítara maf dile yá yó ar mari no faribo. Yá toba gunari dóri no faribo. Gunari, uggwá maincór dam, córiyote Islamiya 100 uñçor dam. Hoó uñçor dam? 100 uñçor dam. Yar 2 bosór age fánlam. Saudi Arobor maze ekzone arekzone ete hotát gorí hoóar maze manúic uggwá mari félaiye. Híbar kesor maze moidanot neiliyóre uggwá manúic de asé, kesas diye de tui dekíla né? Egana gucthí óle foriyad de sagore saddorore zominot félai di, tará meçir maze attó mari boiyóre maf saiyé de. Hókumotor dá maf saiyé, zaré kotol goijjé, tar woli óle, mirasdar óle maf no de de tolla. kesasor bodolat hára goijjé de tar asé né onorattú? Ek kesasor, dusára nombor, hono musolmane Islam dormo cúriyóre kafer ói gile gó, abbar buza sinte zodi Islam no mane, íbaré kotol gorí fare. Íbaré ki gorí fare? Kotol gorí fare. Yá hoán faiyo. Diyar, arekkán. Kuran ar hadisottún e hotá yiánor icára. Hono musolmanor morotfua de maiyafua biya gorí bade, biya ta morotfua de maiyafua zena goríle, Mising kotol de. Dui harone manúic ókkolore kotol gorí fare, jan furai fare. Tin nombor or maze fare né ki hoi fare né, hono musolmanor morotfua de maiyafua biya ta ói bade zodi zena gore, córiyotor nesam mutabek gola loi zodi ore zenat maze dóra fore, yá to maiyafuaye ekrar gore ba morotfuaye ekrar gore. Hotá gom gorí buzo. Biya ta morotfua de biya ta maiyafua zodi zena gore de, zena mani neka no gorí ore milmilap gore de, Islam dormor maze Kuranor kanun, Allar hukum, Rosulor torika, córiyotor esposto faisala. Biya ta morotfua de maiyafua zodi zena gore, córiyotor kaida kanun loi zodi zena zodi sobut ó, yá to ba morotfua de maiyafua zodi zena goijjé buli hoi ekrar gore, Islami decor kaziye zodi ore faisala de, ki hoó? Ó, zena goijjé, zenar saza jari goró. En hoó de óile, Kuran ar hadisor hukum, e biya ta morotfua de maiyafua zodi zena gore, endilla zena gorí morotfua maiyafuare, ó bilor maze loi zai, moidanor maze loi zai, manúic ókkole deké de, manúic ókkole zani fare de endilla. Oinno manúic ókkole no gore fán, ibarot hásé no fán, ek sina gari ore, héndilla lamar fát de asé, gari felai hoñsi gaijje fán gari ore, fattór mari mari ore, ek kuwattat mari felo. Ek kisim ói giyé. Yá ho kisim óiye? Tin kisim. Yá ere añárar abiya tai bec gore né naki biya tai bec gore? Basa sára gore fán larattú. Biya ta morotfuain de maiyafuaye zena goríle Allah endilla naraz, endilla naraz. Allah taala Islam dormo fira dile, jan furaibálla ejazot diye, héndilla zone ar zonore kotol goríbálla, tare kotol goríbálla ejazot diye, héndilla biya gorí bade beçi tái bade zodi morotfua de maiyafua, beçi tái bade zodi morotfua zodi ar zon loi zena gore, héndilla beça tái bade zodi maiyafua ar uggwá beça gola dói dóile, córiyot mutabek kanun loi zodi fikka dói dóile, e morotfua de maiyafuare bilot nelaiyore, moidanot nelaiyore, ek sina gariyore, fattór mari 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 felaibálla córiyote hoiye. Hono porwa nai. Hé, noile ar hodún hoibo. Abiya ta óile ken óibo? Allah formadde, abiya ta óile hono tolla ejazot nai. Abiya ta óile tolla ejazot nai. Allah formadde, "الزانية والزاني إذا زنيا." Zodi zenakur morotfua de maiyafua abiya ta zena goijje de óile, "فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة." Abiya ta morotfua de maiyafua zena goijje de óile, hítarare 100 dura maro. Ho dura? 100 bari maro. Allah formadde, ó bari maribo de morotfua zon bisar goríyol. "ولا تأخذ بهما رأفة." Maribar somot kúra rahám no goris. Borabor saf di diyore dase fore fán, fore fán mar. Akérotor azab ki óibo? Biya to, kabiya to, Allar foigambor Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam sobe barat ki lere jonnat ar jahannam Allah dahai lere. Jahannamor mazé bóle ekkán dase wadir mazé hodún manúic ólore dehér de. Sera to óinor talot, ze óinor gúmsir mazé goilla, fet bóle en muta muta, dhoóñr dhoóñr eriya thangiya zodi no hondilla far wan faniye, fetor bútore bóle dhoóñr dhoóñr hábar de biccu ókkol, uñçor koddaña fan fan biccu ókkol, eggúa biccu eggúa hábe dase hoórile, 70,000 bosór foijjonto bic no óibo de, 70,000 bosór foijjonto tontonani, tontonani no óibo de, héndilla hábar de biccu ókkole hoór de, aró bóle tattú ekkán bóle hát ekkán neliyóre agagura berar, itattún dase atiya neliyóre agagura jahannamor mazé bóle lorhorar. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó bái Jibril, jahannamor mazé muktalif kisimor manúic ólore azabor mazé dekílam de dekílam, ibá uggúa nuwa haronor manúic dekílam, zibattún dase hát ekkán neliyóre lamba goríyóre zendilla bacir." Hábar de biccu ókkole hoór, sera gattú óinor lebas, foricta ókkole gurdol ókkole mare, ite dase jahannamor óinor gotgoranir mazé, héndilla baci baci hásar uzur óiye, héndilla foricta ókkole gurdol ókkole mariyóre abbar mazé félai de. E manúic ibá honnúa hoó sai, en hoirar hoódde ibá hoóde ó duniyair mazé zena kurun morot tuáñr maiyafua. Azabottú háli nai. Hétolla Allah taala zenattún baso. Tóile muhtaramar buzurgo dusto, Allah zate pake maiyafuain ólore fordar bútore raikké de yián izzot diyé de, Allah rahám goijjé de, korom goijjé de. Zodi fordar baáre zodi óiya óiya sola cúru goittó, héttor mazé zendilla nuwa mecin fadde óito gile, tiyar mecin uggúa zali mecin fadde óito gile, zali tiya baár goríle, tattú dase ziyól za fore, héndilla beforda maiyafuain solanor zoriya, zena górot dóito gile, zenar fuat dóito gile, zali fuain elai de tolla, tattún dase jahannamot dase saza há foribo. Jahannamot saza há foribo. Tóile Allar foigambore formar, "قوم معهم سياط كأذناب البقر يضربون بها الناس." Añí Rosulor zamanar mazé duwa koum nuaiyé, dui kisimor manúic añí Rosulor zamanar nuaccíl. Hoóde ek kisimor manúic, uggúa dase jomaat, uggúa lockor, zibattún dase hata diyat tákibo, manúic ólore mottora zulum goríbo, manúic ólore maradara goríbo, héndilla zalemore Allah zate pake jonnot no dibo, tódde jonnotor húcbu faibo, jonnotor mazé zaibo, tódde jonnotor húcbu no fai, tattú dase thikana jahannam bana foribo. Ar ek kisimor manúic, Allar nobi formadde, "ونساء كاسيات عاريات مميلات مائلات." Ar hodún maiyafuaindor jomaat, kasiyatun, ze maiyafuainde hóor findi badiyo, ariyatun, lenda. Allar foigambore formadde, añár Rosulor zomanat endilla beregga behaiya maiyafuain nuaccíl. Kasiyatun suratan, ariyatun manan. En hodún maiyafuaindor jomaat, en hodún maiyafuain ól ahér zomanar mazé aibo, zine hóor findi badiyo lenda óibo. Hóor findi badiyo lenda óibo. Yiánor tofsiror mazé, hadisor tofsiror mazé mufassirin hozrot ókkole lekédde, tin dóronor lenda, hóor findi badiyo no finde fán guná óibo de endilla tin kisimor maiyafuain. Ek nomborot, endilla fatal hóor finde de, baáttu saile gar bútoror rong dahá za, endilla fatal hóor finde de, íba bútottun bodoli finde de, bodoli dahá za, gar rong dahá za, zinot dahá za. Allar nobi formadde, kasiyatun ariyat, héndilla nizor zinot, gar rong dahá za fán, nizor kúbi dahá za fán, fatal hóor finde de maiyafuain, لا يدخلن الجنة, e maiyafuain jonnotot no zaibo, ولا يجدن ريحها, jonnotor húcbu no faibo. Arek kisim, fatal no, ebbe dano, kintu ziyán ze dur gorí sila foitto eddúr no sila, Maiyafuaintú átor surgira foijjonto sira fore. Héndilla duar uore uore gori át tulile bonor tol dahá za fán. Héndilla gase héndilla, gola mela, niurile sina dahá za fán. Héndilla gase agagura, eddok finda, eddok afinda. Bas finda, bas afinda. Tóile Allar foigambore formar, "Kasiyatun ariyat." Hór dhañr óileyo kintu tuáñttún zeddúr dhañr ókkol loiyóre tuáñr gaáre gura foittó, tóile tuñí eddúr no guró de tolla. Allar nobi formadde, hé kisimor maiyafuain inor jonnotot no zaibo, tók de jonnotor husbu faibo, jonnotot no zaibo. Ar ek kisimor maiyafuain, ebbe zeddúr finda fore eddúr finde, dhañr óiyo, bazu silai diba dhañr óiyo. Ebbe átor surgira foijjonto silai diyo. Kintu endilla thék gori silai de, gaar usol nizor beggún gira gira ói táke fán gori, dahá za fán gori, fit gori silai de. Allar foigambore formadde, "Kasiyatun ariyat." Fatal hór findiyóre dase, héndilla manúic ókkolore zinot dahá diba, héndilla át baidda bazu, héndilla lamsara bazu, héndilla beforda, zeddúr matá hór loi matár hór no gure, zeddúr matá hór loi nizor sina de fit no gure, héddúr hór findi bade yó no gure de uá héndilla hór finde de óite gele íbare lenda, íbar dilla maiyafuain tók de jonnotot zaibo, jonnotor husbu no faibo. Allar zate pake e maiyafuaindóre bana góror fordar hotá hoiyé de no, hó suor foijjonto lowot lage fordar hókum goijjé. Tóile baz maiyafuainde Kuran ar hádisor hotá fúni fordar lehaz gore. Hono góror maze zodi hono manúic haze hormo giyé, hé góror maze beçá no táke óile, hono morotfua no táke óile, ek gór to ek góror maze hono sis bisalla no zane. Ze decót tarár maze maa boin asé, izzot ola maa boin, tui alga morotfua uggwá zodde itar górot zai keéngori za foribo? Allah Kuranot formadde, "Ya ayyuhallazina amanu," ó iman ainno de manúic ókkol, "la tadkhulu buyutan gaira buyutikum," tui táko de gór iyanot maze bade oinno góror maze zaibolla tui zade enen ejazot sára no goilló, "hatta tastanisu." Ó iman ainno de manúic ókkol, ek góror manúic ar ek górot zaibar cómot maze eñte no goilló goi. "Hatta tastanisu," zetún foijjonto tui ejazot tolob no goró, zetún taráttu ejazot no lo. Mesal, añárar Arkanor maze bíça accíl, zolil gíra accíl, héndilla debalor gíra accíl, ged accíl, gáñça accíl. Eçé nai, eçé directly góror dorwaza. Noóile ziyán dorwaza diyé yían, noóile ekkán fordar hór félai diyé. Tóile Allah zate pake formadde, ek góror morotfua zodi arek górot zodde óile gila, "Ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan gaira buyutikum," tuáñra oforor górot maze no goilló, "hatta tastanisu," zetún foijjonto ki no lo, ejazot no lo, ejazot luwar maze hondilla, ejazot luwa mani tui tar góror dorwaza dhake dhake zonor fúañti fúañti golac maro, ki maro? Golac maro. Kiyá? Tar bou ziyán asé, mata endilla duarot maze boi unsar de táibo, yá to torhari mas kurer de táibo, tarár hotá tará hoór de táibo. Tui uggwá manúic zodi fudunor hola gole gole zodi golac no mari golos zodi ói gile, taró imandar maiyafuain ókkolottún dura duri gora foribo, taráttun dase mani tore corom laibo, taráttun dase hocto óibo, tottún ó tarare dekíyore guná óibo, taráttun ó tore dekíyore guná óibo. Hétolla Allah formadde, "Hatta tastanisu." Ek góror manúic arek górot zaite golac mari zo. Thakti zaite de golac mara no fore. Eçé to age morkos, dudaiyor morkos. Héndilla mundur jari morkos, ze hono morkos. Thakti ekkán dói gile, manúic há boiya becók dói gile. Héçe zodi ar ekzon ze fisóttu aiyé, hítattu gala maijjé óile, feth norom óiye de óile, agottú uggúa goille dorwaza bandá. Engori lari háiye, saádde bandá. Laribar age, lari saiyó yá to, golar mari, en gora foribo ki no foribo? Ete danguri golor modi óile ite uddá uddá ere, sulasi mujor so, zittu zin deha gorer, hín loi raga gura dekile tattú corom no laibo? Hétolla tattit golibar age ki mare? Golar mare. Tattit golibar age zodi ere arek zonore age ne lenda óiyore zodi ore no saiyore, golat mariyore no gole, golat no mari no gole dói dile, ze górot maze izzot ola maa boin táke, he górot maze tui golat mara sera goli fariba na, ejazot lowa sera goli fariba na. Tóile tattit zebar age ki gora fore? Uggúa golat mara fore. La golasor halot só sai. Age goille de ítarattú zodi feth kut óiye, suna suna age, kel hoóri hoóri ekka ekka sabi sabi zar. Fisóttu aiccé de ítarattú zodi gal ane, ítarattú agani no furaiya no hoódde óile, ítarattú hácor nocor no óibo. Ete uite ore fade de awaz or. Kiyá? Agani naki húnor feth ready beci. En hodún hotá na? Zedún aga hoitte edún ekku hotá táki no óile de tar feth kut óiye de tolla. Tóile fadi fadi ferferai ferferai agero. Etolla hoó de agani naki húnor feth ready beci. Añárar maincé hodún hotá hoó. Duitta morisor hot hoitta beci. Thiañ naki górot maze hísab beci, bát naki górot hoziya beci, anani maincóttun gali guluc beci, anani maincóttun ki beci? Gali guluc beci. En hodún hotá no ne? Tóile ola ítarattú zodi bútore goille de, ítarattú zodi ore feth kut óiye de óile, raide aiyé de óile, ítarattú zodi gal ane de óile, zok sura zonor fúañti maijjé belai. Uite uggúa maijjé. Ite hoódde ere zon asé. Ite tíaiyé. Tíaiyóre baade agani becaile manúic tíai zai no fare, saiyó na tuáñra. Abbar háñçileyo gomari háñçi no fare. Ibá sabdi mangulale sabdi dóra fore de. Gomari háñçile neeli zagói. Hotá buzó? Ar ere ki tui mela di fariba na? 14-15 les diyóre tui thek di fariba na? Kudurotir refot bane diye, thengorore kúlore, thengorore bane. Hé, na, na. Ítarattú feth kut óiye de no neele, ítarattú lamaniye, lamer, ekbare gola sokko maijjé, 2 minit saiye. Tóu no neele, ar uggúa maijjé. Maijjé. Uite arekka bobos gorí maijjé. Añáttu aijjó no uñó. Ite hoódde uçá neelse na, añáttu añí añí no fari. Uite hoódde añáttu aijjó no uñó. Ite ar hottún ikká tikká fakká, aró uggúa maijjé dóro gorí. Be honnúa ekka noga neelo. Eén hoi uite ar uggúa maijjé mul hái. Saádde halot hóraf. Ite ar raái no fare. Mar dendekka bandekka saá. Horgán tuli diyóre adá adi ikká na neela diya laiye. Horgán tuli diyóre adá adi ki gorí diya laiye? Neela diya laiye. Tóile thatti zere sótoddo zodi golat mari za goródde óile, eçe zon asé de, zere dase mane nak sibi dóra fore, ze górot maze maa boin izzot ola baiya boin dá fore, he górot maze tui fudinor hola gola fain gori fariba né? Ejazot sára goli fariba né? Allah formadde, ere forda ola maiya boin asé, حتى تستأنسوا. Ejazot loi zo. Golat mari zo. Yá to ba. Gate dóri dóri gate maze bari bari ore, "Ó folana bái asó né? Añáttu ziyán tal lager, añáttu horottan lager, añáttu rawa lager. Ziyán lager, ziyán la tui hoóiso." En hoóre dak mari ore, gate maze bari mari ore, hobor di zo. Taró bou ziyán zodi uçane gaça, atinar maze, bandar maze táke dóile fordat zagi bare fán. Yá to ba, taró zodi mobail nombor táke dóile, direct mobail mari ore, "Ó, añí ekkena tuáñre dhaki faijjum, no faijjum." Iín óilde ejazot. Allah formadde, "حتى تستأنسوا." Ejazot loiyóre golo. Ejazot no óile no goilló. Elak goli bade ki goró? Allah formadde, "وتسلموا على أهلها." E górot goliyoré hé góror maincóre salam goró. Ki goró? Salam goró. Yar bana salam eggúne de dekí de jamaat ola. Jamaat ola tin sila, sila hári aiyóre hoddin táke. Madal gasót oón dóijje fán. Madal gasót oón dóijje fán. Eénte sila tila hári aiyóre sailé íte uggúa nuwa zigiri lóiye fán. Bór mani ebbere mani more fán táibo, nuwa dúa foribó. Íte mani ar gasó hokol dúa ín ar no foribó. Hoddin óite óite ín dúiyore hoçé zagói. Hotá no buzó? Yá yó, illa masha Allah. Allah yá ki gorer aró gorabo. Zodi modorasa de toblig no táile Rohingya koumor hañsé. E koum inor halot hondilla to Allah zane. Hotá buzó no onora? Yá modorasa de mosóide, zeddúr maincóre mosóidor mep, uttor dá uttor, doin dá uttor, focím dá uttor forisode. Forisode óiye de no táke de. Koum ín hondilla to Allah zane. Allah buzíbolla toufik dan gorouk. Tóile Allah górot goliyoré salam do. السلام عليكم يا أهل البيت. Ó gór wala ól, salam do. Dara ki do? Salam do. Ze hono manúic góror maze golibar somot bóle salam di bólibo. Allah bóle gór yíanor maze goribi no rakíbo. Manúic e gór yíanor manúic ólore hána bani loi tongi no rakíbo. Hé góror maze Allar rahámot óibo. Hé góror maze bóle hoziya fozzat no óibo. Hé góror maze hoziya fozzat no óibo. Toi endilla gorí gile kiya? Golonor fúañti fúañti fada nizzi. Fada nizzi de no hoó. Ó, hóriye ekkán bálai goijjé de bóle taré fari dili berek goijjé de. E hórir mare lode, hare lode. Ar hodúre dase íbare bidar berire dóijje de ar tuo, aidecco, dóronir lode. Ar hodúre dóronir no lo. Beci tatkara dami óile dóronir mare lo. Hare lo? Ói na, onora gail fúl no dóre na. Gail zo mukiya ziyó giyó. Bidecóttun eénte present bani bani, pelin loi loiyóre, eénte nuwa nuwa bandi bandi aner banguri sikké dóne koum ine de. Age dito de añára hudá lai. Moggur fuain, yá bana maa bonor fisór zagat uwá de battai. Ki ferot koum, ki nafoson koum. Ó bau, endilla fede rakó, ar no táibo duniyait. Holiye no buta. Allar foigambore formadde, ze koumor bútore gali guluc, ze forodor bútore gali guluc aibo, lam tan aibo, Allar rahámotor nozorottú koum ibá geri zaibo, manúic ibá Allar rahámotottú fori zaibo, Allar rahámotottú fori zaibo óile gondir et asé, átottú eri diya foribo, gondir rosi zodi átottú eri diya dóri dile, gondi yián hon bilottú hon decót foribo, hono fatta táibo na. Ze manúic, manúic ólore gali guluc gorí Allar rahámotor nozorottú geri zaibo. Mane, eénte kélatte de, bana mari lode. Ó Allah. Mui eçé aái 1.5 bosóror bútore mor ze abasta óiye, hácoror marot foijjonto azab no goríbo holla, hé dun dukkor modde hotá to cúnta gai ano. Oinno mikká gile yó, zate zate aijja bínne ya wante 15 sal za? No, no. Fo, edine wazot ki ki giya, asóror bade. Bol uggwá goijjé gai yonta. Ettiri notun bol kéla diyé. Lo thabi muliyóre asar maittum dóri. Asar maittum dóri. To duri goilló de. Kiya? Inde abanaiya hé, te buan hotun diya diye. Zeikka zarikka zoggu, kedi lagaiye gori ahaile hor goi, muje ahaile hor goi. Ode, hono fatta nai, bagan lagaiye, gira sara, adob nai, ahlak nai, kessú nai, hono fatta sara. Ahéro, Allah formadde, "Hatta wa tusallimu ala ahliha." Foriyar górot golibar somot tui salam do, tuáñr górot golibar somot salam diba. salam di golat dóri gele tuáñr gorer mazé Allar rahámot óibo, borkot óibo. Ó, cóitane de tuáñr wáti no golibo bái. Tuáñr adde tuáñr bibir dormiyanor mazé waswasa diyóre, ekzonore arekzon loi hotá tirin mazé hosiya lagai no dibo. Ki lagai no dibo? Etolla Allah zate pake formadde, "ذلكم خير لكم إن كنتم، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون." Héndilla gorer mazé ezazot loi golon na, salam di golon na, tuáñlla buli beci betor. Tóile gela gorer mazé zari diyo de, hono juwab dibolla buli hono morot fai na ta. Maiyafuain to juwab diya no foribo? Diya foribo ki no foribo? Allah formadde, añár fordar gori ma boina, añár dase mani bonda, añár bondi ól, musolmanor maiyafuainor eto boro izzot asé, somman asé, eto boro izzot asé, somman asé. Allah formadde, tuáñra to zodi honikkiye honikkiyor górot zaiyóre, "وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب." Honikkiye honikkiyor górot zaibe, ziyanolla giyé, ziyanolla zai. Taró góror dorwazar uzu uzu tíyaiyóre namaijjó. Kiyá? Taró bou ziyan, taró bade mazi, e rasta yián nai hára ura foribo. Tui zodi dorwazar uzu uzu tíyos de óile, gedor uzu uzu tíyos de óile, taró bou ziyan tui lora sora goron nan muckil óibo. Allah kiyór de mana gorédde hon na? Yá kiyá? Sogore kundi di kundi diyóre te kunottú sabi. Unti sa fansa. Allah formadde, "فاسألوهن متاعا." Hono sizor zodi tuáñra sual goródde óile, "فاسألوهن من وراء حجاب." Fordat táiyore, tuñí algorottú táiyore sual goró. Sual goródde juwab dibolla zodi gorór mazé taró morot fai no táke óile, Allah taala maiyafuaindóre hoódde, tui nizam mari tábi né keén goribi? Manúic uggwá de matar, manúic uggwá de ekkán sual gorer, tor fuain ó nai, beçai ó nai, hone juwab dibo? Allah formadde, "ولا تخضعن بالقول وقلن قولا معروفا." Honikkiye hono hotá hoiyé, maigge goi, góror bútore ma boin asé, ítarattú keén hoó foribo hoó faro na, norom gorí juwab di no faribo. Keén gorí juwab di no faribo? Norom gorí juwab di no faribo. Añárar eggúa hotá asé, suorore zani maigge keén gorí diyo. Alga morot fuain zodi tuáñr górot aiccé de óile, hono sizolla sual goittó aiccé de óile, hé tuáñr mazé "ولا تخضعن بالقول", hotáre norom gorí miça baza diyóre no hoiba. Ibá honna, aite hoiccé na, boiyó na. Uite honniyot aiccé hoiyé de no fare. Eéñte maiyafuaindór abas ekkán siyon, eéñte miça. Maiyafuaindór izzot ola, imandar maiyafuaindór abas norom. Zetaráttu iman nai, háya nai, forda nai, ín beçain de loi giyói. Ítarar madda asé bom bom, thekka saikké fán. Ki saikké fán? Furan but deikkó na? Furan but, furan but. Furan but sárile gura hálot de gorom ói zagói. Yá yó bas beçiya ne asé. Furan but saikké fán, gura bolok gorom gorí félaibo. Íbar hotá hoó no fore, íba giyói dorkar. Íbar hotá hoó no, íba dairar baáre giyói. Ubaró hoódde uwa, zar bútore iman asé, zar bútore Kuranor iman asé, dormo asé, aró ahérator mazé zaiyóre Allar muúntu zaiyóre hísab kitab diya foribo. Íbare hoódde, "ولا تخضعن بالقول." Zodi hono maincé zodi tuáñttú hono sizor sual gorer de óile, tuáñttún beçaiyo no de óile, hono fuain suore no de óile, tuáñttú juwab dibar somot mazé maiyafuaye juwab do, kintu norom gorí no diba, dóro gorí juwab do, keén hoó faro na. Ei, honna, nai, tor fuain hoó diba nai. E, kuruin juwab do, añáttu kuruin nai. Añáttu fuaindór baf nai, aile aiccó. Engorí dóro gorí hoó. Ítattú zodi aró beça meleci óiye de óile, ba Saudi Arabor toli óiye de óile, endilla hodún private fore de maiyafuain na? Private fore de, ki private foribar niyot zodi giyé de óile, Allah formadde, Tarár kolbor mazé cáhawotor biyaram foida óibo. Norom gorí matot dói tákile, norom gorí matot dói tákile te bas, ibá gom óibo na, hotá loibo. Matar dicá asé. Zodi hóraf niyot ói giyé dóile, aste aste bang loi félaibo sar dóile, Allah formadde, "ولا تخضعن بالقول." Hotáre norom gorí no hoiyóre, hora gorí, dóro gorí juab do. Dóro dóile, ite ki báfibo? Bas, ibá beci hotor óibo, bera maiyafua. Behas ar hoi no faribo. Sátikka beizzot goribo. Ore berare ore hoi dibo, ere bái ere hoi dibo, bon sasare hoiyóre añáre agaibo. Añáre agaibo. Yián no. Beci icca fura zade ri. Manúic ek motor mazé moton foribar naki Kuran foijjé de tará. Ek moton moton fore na. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. Moton ek moton foijjé ni? No fore. Fore ki foijjé? Alif, ba, ta, horfe heza foijjé, baade horkot foijjé, baade heza foijjé, alif lam dor al, hamza, hamza foijjé, alhamdulillah, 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 lillah, hazer, lillahi. Toi na heza foijjé de, heza fori baade, heza salu óile, baade ela hode moton fore, soli fore. Ki fore? Soli fore. Ela tui zodi heza fora no fira, ibá maiya morot fua fua seri yare, ek moton mazé zodi juab no do, zodi bile, foila din, ecca ecca hona, aiyó kena boite hona, ere, uggwá fuain de ya, e fua kumman de ya, hattan de ya, hode ibe nela de. Ar aro uan nela de, de rahan, kema ase de ya. Boiccí ze din bandat, ar din giyera finat, ar din giyera roite hoite goton mazor dorwaza, sóda din zai hore kamara, sóda din zai, ek din gase horok foijje, ar din horkot foijje, ar din hezo foijje, sair nombor dinor din ek goto soli foijje. Ek goto ki foijje? Soli foijje. Foila moto bon gori bela Allah formadde, "ولا تخضعن بالقول وقلن قولا معروفا." Direct juab di bela. Zodi hone giye hono sizottú hono maiyafuain asé górot roile, sual górot roile, zodi en hoó de óile, "فإن قيل لكم ارجعوا." Direct Kuran laiya, tui górot zaibolla saiyo, górot zodi mana goijje de óile, "ارجعوا", tui asé zogói, tuáñr sób diya añáre nai, zare tui otte nai, en hoó de óile, Allah formadde, "فارجعوا", ze hotá aiccó, ze hotá za, ze hotá aiccó, e hotá aiyébo. Héra fakka, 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 hana zela guna loi hon gori no tákis. Hétolla muhtarom ar buzurg dustó, añárar ma boinain musolmanor imandar maiyafuain zetará asé, itarar endilla beci izzot ar becorman, tarár ekkán izzot ar becorman Allar hañsé beci asé. Hétolla maiyafuain hodin kimoti tákite, maiyafuain hodin jonnotor baki bonite, maiyafuainttú duniyar mazé beci forda gora foribo. Beci ki gora foribo? Forda gora foribo. Iya, iya, edin ekko bidiyur mazé ekko hotá suille. Tuáñra añára yó hotá hoitti fonna. Maiyafuaindóre forda goittó hoiyé de hoçé. Ó musolmanor morotfuain maiyafuain ól, jonazar nomaz foitto zodi maiyafuain zai no fare, héndilla asé jomator sáte nomaz foribálla zodi ore jumar mosjidot no zai no fare, fañs wokto nomazor mazé zodi ai no fare de, aró fitnar zomana óiye. Aibáre bilkul mone no gore, kintu ogottu egottu aibár mazé nakabul óiya manúic óle fitna de fasador mazé mubtala goribo de tolla, córiyotor torfóttu maiyafuaindóre jomator sáte nomaz foron nan sunnote muakkada, maiyafuaindóre jomator sáte góttu aiyóre jomator sáte imamor fisé iktida goríbolla hókum no de dóite gile, maiyafuaindóre imam bonibolla hókum no de dóite gile, héndilla maiyafuaindóre asé jonazar nomaz foribolla ijazot no de dóite gile. Kene maiyafuaindóre héndilla sóri goríbolla córiyote ijazot dibo, héndilla tasbih istighfar mazé uçíyore, héndilla héndilla duniyare elan goribo, cíyar goribo, héndilla córiyot egán ejazot dibo. Ehón asé, ó duniyar fas aiyé, iman komzur ónor zoriya, Allah de Allar Rosulor dórat de hóuf corom no ónor zoriya, aijja manúic ólor zubanottú eto dóronor hotá ókkol no ledde. Forda hoóde iín ki cis, héndilla morotfuain zedde gori sola foribo, añárar hók ki asé? Há? Hácoror maçot Allar hañsé beci córminda ówa foribo. Allah hedayot do, Allah buzibálla toufik do. Rosulor sahabaye keram, sahabaye keramor bibiyain, Rosulor bibiyain, en halotot foijjonto forda no cúre, saiyó ya. Hozorote Umme Hallad rodiyallahu taala anhur uggwá fua jihadot zai cóhid ói giyé goi. Jihador moidan, jihadottún de háli ónor uore, har lac honnot asé, cóhid ól honnot asé, yián tuwaibar lagiyé de thaimot. Manúic ólottún abó fúnedde, Umme Hallad rodiyallahu taala anhur fua uwá de asé jihador maze cóhid ói giyé yián. Ela cúddor fua jihador maçor maze cóhid óiye de fúni, Hozorote Umme Hallad rodiyallahu taala anha nizor gaze fordar lehez goríyore gaze fúndilan nekab de uinni, héndilla gaze burka findiyore izzotor sáte, fordar sáte jihador maçor maze giyé, zadde fua tuwaibolla. Zar maze Rosulor dorbarot zai fusár lodde, "Ya Rosulallah, añár fua uwá ziyada asé né naki cóhid óiye?" Rosule formaidde, "Ó Umme Hallad, tuáñr fua aijja ducmonor mukabelar maze cóhid óiye, tuáñr fua de jonnotor baki boni giyé." Ma bóle ar no hañde. Ma to hañdar hañdar na. Ono beforda yó nai. Rosulor sahabi de Umme Hallad rodiyallahu taala anha nizor fua cóhid óiye de hóbor yián fúniyore fordar sáte zettót Rosulor mojlisottún uçí aiyér, ettót mojlisor maze accíl de sahabaye keram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, endilla ken sobor ola maiyafua, endilla ken sobor ola maiyafua, nizor fuare de asé moidanor maze cóhid óiye de yiánor hóbor fúni bade yó, en ken sobor ola, en ken Allah wala, en ken Kuran manoiya maiyafua, aijja nekab cúri no de, héndilla matár hóor cúri no de, burka cúri no de, ek fúta todde tengda hane zeban gorí ken fordar sáte táki faijje." Tóile muhtaram ar buzurg dustó, sahabaye keram ókkolor bibiyain nizor fua cóhid óiye de héndilla fúnonor fore yó nizor gaze fordare felai no de. Fua za fua giyé, elaki hotá yián fúnonor fore Hozorote Umme Hallad rodiyallahu taala anha ere juwab dedde, "Ó Rosulor sahabaye keram, añár fuare añí hazor maze diyí de, añár fua de duniyattú jonnotot giyé deri, añí de aijja cóhid no óiyi, añár fua duniyattú giyé deri, añáttu ki háiya giyé naki? Añáttu to háiya no za, añár fua giyé buli añáttu háiya za foribo naki? Añár fua giyé buli añáttu háiya za foribo naki?" Ó musolmanor maiyafuain, tuáñra Allah zate pake dec bidecot gúri gúri óre dase heddo zoma goríballa no. Tuñí nabalek táite tuáñre biya no dite, tuáñr bafar de báiyain, tuáñr woli ólor zimma tuáñre falanor diye córiyote, ela biya donor fore tuáñr zimma diye de tuáñr beçare. Ana, héndilla dase, aró dase fuain suain óiye de zogile, e maiyafua ibár, e mar bafe théngor tole jonnot buli hoiyóre tuáñr ekkán izzot de cormanor bouta diye. Tuáñre hoódde Allaye berahám goijjé, Allah hoódde tuáñre bekodori goijjé. Aijja tuáñttu kela dece bidece duri duriyóre, estigaror maze uçí uçiyóre, dec duniyare dehái dehái, Allah de Allar Rosulor naformani goríyóre, tuáñttún ahérator dagga ragiyóre jahannamor sal diyóre kina gorer hosai. Allah hoódde, "قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم." Ó nobi, tuáñr imandar morotfuaindóre hoó, tarár sógore hefazot goittó, "ويحفظن فروجهن، ويحفظوا فروجهم." Tarár dase corom zagare hefazot goittó, héndilla maiyafuaindóre hoó, "قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن." E maiyafuaindóre sógore hefazot goittó, tarár corom zagare tarare hefazot goittó. Allar poigambore ek hadisor maze formar, "من يضمن لي ما بين لحييه Ze hono morotfua de maiyafua óiye bóle, diyan sizore hefazot goribo, diyan sizore zimmadari loibo, diyan sizore mottora belain zagar maze estemal no goribo. Allar poigambore formadde, "من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة." Allar poigambore formadde, añár ummotor maiyafua de morotfua, ze hono giyé de diyan sizore hefazot goribo, diyan sizor zimmadari ar zemanot loibo, añí Rosule morotfua de maiyafua ibare jonnotot gola dibar zimmadari loiyum, alhamdulillah. Ekkán óilde, ما بين لحييه. Ek lombor maze óilde ki hoó zano né? Dunó maze uçor mazar, dunó kador farir maze, mazor zaga zuban. Kiyóre? Zubanore misá hotáttun baza foribo, misá gobattú baza foribo, gali guluc gorattú baza foribo, héndilla ar zonor tuhumot dóra, ar zonor buhtan dórattú baza foribo. Nizor zubanore zodi bazaiyó, Allar poigambore aró formadde, "وما بين رجليه." Ar dunó ranor mazor zagare hefazot goribo. Tóile dui uçor mazor zagare hefazot goribo, héndilla dunó ranor mazor zagare hefazot goribo, nazayez zagar maze estemal no goribo. Allah formadde, añí manúic ibare zimmadari loiyóre jonnot bokcíc gorim, alhamdulillah. Ehón ekbare birik sára óiye de duniya. Becbák birik sára óiye de duniya. Zubanor fatta nai, maincór solafirar hono fatta nai. Ekku sual goribo. Córiyotor usul yián fúno, yián ekkán mosola foijje. Accá, maiyafua uggwá loi muámikká hotá hon, ajnobi maiyafua uggwá loi, córiyotor nazayez, mobailor maze hotá hon na, morotfuaye hon, maiyafuaye hon. Jayez óibo né ze, yá to ekzone ekzonore no dekí, hotá fúni de na, yá jayez óibo né, guná óibo né, en hoi zodi fus gore, córiyotor torfottún, Islam dormor torfottún juab ki óibo? Hono morotfualla, hono maiyafualla, ajnobi morotfua de maiyafua, begana morotfua de maiyafualla, hono mottor maze, ede direct hotá, mobailot hotá hon na, coran haram, haram, haram. Zodi ere hé raitté hoi buijje, raitté hoi gungiye, yá to bad asé, 10 din accíl, 20 din accíl, 10 bosór accíl, toba no gori mori giye, guarantee diya, guarantee diya jahannamor azab bhogta óibo. Ar en manúic nane, en manúic nane, rati esaror namaz fori nidde, binne enguri dahate daga gura lore, dóro. Mori giyé de manúic nane, tui raite rait bór dase maiyafuar loi, ere dase arde maiyafuar loi hotá hoila, uggwá baze ban, dergwá baze ban hotá hoila, tui dase endilla hombolor bútore mobail loi ar fon dala di, yá to hotá hoi aste aste morotfua maiyafua dase ar uggwá morotfuar loi hotá hoila, Allah sáte bage tore zodi hedi raite gúm giyé de thaimor maze, tottú zodi touba toufik no óiye de óile, tui moijjé de óile, Allar sáte pakor dorbaror maze tottú hoto boro kosurman boni zano foribo na. Hono porwa nai. Hétolla zubanor hefazot, corom zagar hefazot, añárattún beci zorurot. Allah taala buzibálla toufik dan gorouk. Tóile añí aijja eddur hoilam, fordar sombonde. Maiyafuaindóre Allah taala beci izzot diye, Kurane beci izzot diye, Islam dormoye beci izzot diye, kintu zar izzot te no rake. Kitabor maze uggwá cér lekédde. قیمت هر چیز را دانی کسی، قیمت خود را ندانی احمقی. E maiyafuain de morotfuain de duniyar ciz bizor kimot buze, bazar gori zane, héndilla de ciz bizor damar de kodor buze, kintu nize hoddur kodor ara diyan tare te no buze. Zar dam te félai didde. Duniyat ba horon te fure dóri ni. Tui Allar nozor mokbul na, gare mokbul na, tui tar no hoiba. Zettór maze tui suk hári félaiba, ettór maze buziba. أفرس أنت تحت رجلك أم حمار. Tui hon hálot tui bade, hín yá buzi bade suk hárile. Hétolla, Allare dara foribo, mora foribo de yián héyal raka foribo, moutor yad raka foribo. Háyat yián ek din no ek din guarantee fúrai zaibo. Tuáñr moutor elan ek din óibo. Fottí aziya ze ekkán waz gora kaim goijjé, uggwá izzotola murubbi maiyafua duniyattú giyé dé, izar izuwala goijjé dé. Añí edde onottún endilla duniyattú za foribo. Za foribo ki no foribo? Foribo. Gura hale ekkál gudot tola dila, juane altu altu maze, lebel maze, fokkara yadde ekkál gudot tola dila, gura hale rato bole thainno de dekanor maze, tuñí Allare ki razi goriba? Tolla, لڑکپن میں کھیلا کودا جوانی مفت میں کھویا۔ Gura hal ziyán asé, yián ekkál gudot tola dila, juani ziyán asé, háyati kúci gorar maze lebel tola dila. بڑھاپے میں لگا تکیہ، ارے نادان پردیسی۔ Bura hale bout hale beran dibo fore, lori dóra fore. Age dui tin ye sila lori kodor ye ekkan tin tin ye oila. Ki goriba tui? Etolla háyat táite, rat táite, bol táite, Allare razi goró. Háyat yián niya suk gozar goille tui ar bol lot faita no. Etolla honi giyé, honi giyóre basai faitto no, zar basa tattú basa foribo, Allar darattú basibolla cesta goriba. Kun duniyai tuáñre hóraf gorbo, Allare hóraf na, Allattú hóraf no óiyo. Kun duniyai tuáñre dei no faro, kun duniyai tuáñr bonnai goró, Allar de Allar Rosulottú hóraf no óiyo. Ere hodún manúic, góror maze duizon óile táke, koboror maze ekzon óile táibo. Koborot har fúañti táibo, tuáñttu amol laibo. Etolla muhtarom ar buzurg dustó, amolore banai zaibolla, amol toiyar gori zaibolla, morotfuain edde maiyafuain córiyotor hududor bútore táibolla, Allah beggúnore toufik ata gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.